Hello, what's up? What's up, bro? What's up, yo? Where are you from? What's your name? My name is Hula. Hula, hula. What is your name? My name Ngọc Bích. Ngọc Bích. Ngọc Bích. Ngọc Bích. Ngọc Bích, em là người Việt Nam hả? Đúng rồi. Ủa? Không biết à? Anh tên là gì? Anh tên là Ok, bye bye. Anh bao nhiêu tuổi rồi? Anh á? Em nghĩ anh bao nhiêu tuổi? 25. Ủa, sao em biết? Thật à? Thật. 25 ປີ. Ủa? Thế em bao nhiêu tuổi rồi? Em 15. 15 tuổi hả? Cháu 15. Ủa? Em, nhưng bây giờ em đang ở bên Lào. Hả? Bây giờ em đang ở bên Lào đúng không? Yes. À, ok. Anh ở tỉnh nào? Việt Nam. Không, em là người Lào mà. Hả? Em là người Lào mà. ຄົນລາວ ເວົ້າພາສາລາວເນາະ. ຂໍຮ້ອງ ຟັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ເອົ້າ ອ້າຍຢູ່ອຸດົມໄຊ. ອຸດົມໄຊ. ເອົ້າ ແລ້ວເຈົ້າຄືຮຽນຫວຽດໄດ້ຊັ້ນ? ຮຽນຢູ່ໃສ? ອໍ ອ້າຍຝຶກເອງ. What? ຝຶກເອງບໍ່ໄດ້ດອກຈັ່ງຊີ້ນະ. ບໍ່ເຊື່ອ. ອ້າຍຮຽນພາສາຈີນ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຮຽນພາສາຫວຽດ. ອ້າວ ແລ້ວຄືເວົ້າຫວຽດໄດ້? ກໍອ້າຍວ່າຝຶກເອງ. ໂອເຄ. ຝຶກເອງ ເລິດເນາະ. ເວົ້າຫຼິ້ນ ເວົ້າຫຼິ້ນ ອ້າຍເຄີຍໄປຮຽນຢູ່ຫວຽດ. ຮຽນຢູ່ໃສຫວຽດ? Phú Thọ. Em biết Phú Thọ không? ຢູ່ພາກເໜືອ. Đúng rồi, đúng rồi. ເລິດ. ໂອ້ ເວົ້າພາສາລາວເຖາະ. ໂອເຄ ດຽວນີ້ຢູ່ໃສລະ? ຢູ່ວຽງຈັນ. ຢູ່ວຽງຈັນຫວາ? ໄປຢູ່ລາວ ມາຢູ່ລາວດົນແລ້ວຫວາ? ເຮົາເກີດຢູ່ນີ້. ອໍ ເກີດຢູ່ນີ້. ຖາມໝູ່ເຮົາແດ່. ໂອເຄ. ລົມນ້ຳມັນລົດ ລົມນ້ຳມັນລົດ. ຖາມໝູ່ເຮົາແດ່. ກໍຄືພໍ່ແມ່ເປັນຄົນຫວຽດມາຢູ່ລາວ ແລ້ວກໍ Yes. ໂອເຄ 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 got it, got it. That's pretty nice. So your friends can speak English? What? No, no, I don't speak English. You can, like, come on, speak English, please. What? Fuck you, bitch. What the heck? ເອົ້າ ກໍກູເວົ້າພາສາອັງກິດບໍ່ໄດ້ ຊິໃຫ້ກູເວົ້າພາສາອັງກິດເຮັດຫຍັງ? ເດ້ ເຮົາເວົ້າພາສາຈີນນຳລາວໄວ້. ເອີ ພິງ. Who can speak Chinese? Come on. What? ຮະ? Who can speak Chinese? Chinese, come on. 你好. 你好，你会说中文吗？ No. 哦，不会的。 ເກາະ ເຈົ້າເວົ້າໃໝ່ດູ ເຈົ້າເວົ້າໃໝ່ດູ. 我爱你，宝贝。 哎呀，我爱你，哎呀，你16岁啊，你16岁的，你不可以爱我的。 ໄປ ກັບ ກັບ ກັບ.